Anethi Kapa. Lethela balethela. Hawu. Ho ho. Hey. Yakhiza mfondini. Nginaphi? Awu. Record yafoni. Uqale ngoku. Hayi Safuna ukulungisa kakuhle. Ngoba ivoice yami ngayingaphi indlela. One. Did isibotho. Two. Ka salute edithi mojo. Three. Niggas going bozo. Four. Dim isikhokho. Theza buda yami wena ngcono ndazi noba kuthena okanye bhuru qunywe inkonzo vele ndivinetha xa sewuthetha ke ngosithotho ndizokunika intshiza wohlulo kwendichitha ubuthopho alomenemene anzingemva ndihlaba umqolo ungandiqhayiseli nge-chain sozondibona nginxiba ushane my heart so cold impilo yami isemkhenceni got a lot of haters didn't fake her many ways thonge people encinci ngathi ningo-MEK sefuna ubhifa nami yes my dog you can wagcina ukhupha ihiti ngo-Ben 10 xa sefuna ibhaza morephetele futhi ungalibali ndimi king enxele nina nikanwork ningolejelete butlete ndilejelete zizipetete jejeje one ndithi sibotho two kasalute ndithi mojo three niggas going bozo four ndimi isikhokho theza buda yami wena ngcono